Yeah, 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 yeah. Like it's never too late. Yeah, done. Yeah, it's never too late. Yeah, young chela wafana, cow is never too late. Vele pakisha lomthwalo wafana. A cow is never too late. Vele pakisha ngiyakhuphuka fana. Yeah, it's never too late. Bathi le mpilo izokuhlula matala. Mina ngala ngami na uyajaja. Bathi le mpilo izomhlula lo ntana. Makhe vele khuphuka unamanga. Vele ngiyaphikisa abantu into ezathi. A-negativity ngiyafana. Vele ngifuna ike empilweni yami. Vele khuphuka uyajaja. Ngifuna ukukhuphula abafana najaja. Nomhlaba uyangihlaba. Ngifuna ukukhuphula ngempela najaja. Bavuma bekhala abafana. Vele khuphuka abafana bakhala. Bahlanya ngenamba uyajaja. Vele khuphuka abafana bajayiva. Le mali sepaya. Vele kawu yala ngami. Vele kawu ngiyabala. Zopeska wena usunemali. Zopeska wena usunevibe. Pesa yonke cash kawu ya. Pesa yonke cash kawu ya. Mina ngiyabangenelela. ChatGPT bayangenza. Yeah, nyala ngami. Vele khuphuka manyala ngami. Kawu nyala ngami. Vele khuphuka bakhala ngontanga. Zopeska hlanyu the vibe. Zopeska hlanyu the vibe. Hlanyu the vibe. Vele khuphuka ngempela bayazi. Yeah, nyala ngami. Phikisa bafana nyala ngami. Yeah, nyala ngami. Phikisa fana mina nyala ngami. Yeah, nyala ngami. Mina ngiyaphikisa zona nyala ngami. Yeah, nyala ngami. Mina ngiyaphikisa nyala ngami. Yeah, ngempela ngiyahlola bafana ngiyazenza. Yeah, ngempela bafana ngempela ngiyazenza. Yeah.